Oyente bon dia. Bon bini na boso programa di tur djasabra mainta, Beku. Beku ta e programa di historia, programa di kultura ku tur siman riba djasabra nos ta aki pa presenta oyente e programa. I manera oyentenan sa hopi kos a pasa e dianan aki. Aña kuminsá nos ta spera ku e personanan ku ainda nan no a risibí un bon aña di parti di Beku, nos ta deseá nan tur un felis aña i spera ku tur loke nan ku ku ta ei komo deseo, komo ambishon lo por bira realidat. Kòrda si ku no ta tur loke ku nos ke den bida nos por haña. Tin kosnan ku apesar di tur bon ku nos ta hasi ku nos ta ferwagt bon bèk, tin bia nos no ta risibié. Ma nos tin ku biba si. Pues esei ta di parti di Beku. Di mi parti mes mi ke mi ke bisa nos ta sumamente kontentu ku siman pasá nos a A purba hasi un programa tokante di kultura, pues nos tabatin maskarada den den programa planeando, pero e no por a bai dor i e intencion ta ta pa awe el a sigui. Pero na ultimo ora aki tambe ayer mi a haña notificacion ku e persona no por, ni esun ku lo mester a bin pa papia ku ta. Chago Melan esun ku a palabrá kuné, el a notifiká mi ku e musikonan no por, pues awe oyentenan lo no bai tende muzik di maskarada tampoko manera mi a menshoná siman pasá. Awe nos lo bai papia algu otro. Tin kosnan importante tambe ku nos por papia di dje ku no ta únikamente musika. Mi tin den studio huntu ku mi mainta, awe mainta lo bai tin algun invitado, un di nan ta ei kaba ta Shirley, anto mi ke yama bo, bon dia Shirley, bon bini den Beku. Bon dia Bobo, bon dia Feliciano, awe manera Bobo bisa nos ta ei den bo programa, den boso programa di Beku, Nos programa. Nos programa, juist, nos programa di Beku, awe nos ta bai tin un otro. Programa, Oyentenan tambe por partisipá den dje. Nan por yama pasobra e programa nos ta bai dediká na Tante Vita, ku ya no ta huntu ku nos mas, manera hopi hende sa kaba. I nos ta sperando e otro bishitante tambe, e invitado e mainta, ku lo ta ei un ratu asina huntu ku nos, pasobra e tin un kompromiso tambe mitar di nuebe, pero un bes aki e ta huntu ku nos. I. Tur hende sa, un ta kos ku bo mester bisa, Bos di Boneiru tabata Tante Vita, Tante Vita ta Bos di Boneiru. Foral den su programa, Feliciano su programa di mariachi mainta, ta Tante Vita ta domina e programa ei. Tin ora mi ta bisa Feliciano ta Tante Vita ta propietaria di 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 Bos di Boneiru, foral over den programa ei. Dus, danki pa e invitashon. Ok Shelly danki pa bo introduccion y Feliciano mes bon dia ami ta yama bo bon dia den bo cas. Danki. Hola bosnan bon bini. Si danki. Hasi bosnan di cas. Danki danki. Danki ami ta di cas semper. Pero no mishi cu nada. No nada nada mira so. Si. Feliciano, Shirley menciona cu awe nos lo bay papia di Tante Vita den e programa y ken por papia di Tante Vita mas mion cu ta abo cu den e programa aki boso stem a zona asina tanto oyentenan a scucha tanto abo cu Tante Vita den e programa Masha masha hopi e radio aki. Ayera mi ta bisa tante bisa tante Shirley no ku pa bisa frankamente mi no ta kòrda pero ta pasobra ta asina tantu tempu pasá kaba mi no por kòrda ta kon bin mi a yega den kontakto ku tante Vita mi no por kòrda e kos ei si mi sa ku ta masha masha tempu pasá awe nèt awe mi Pasobra mi tin un problema ku mi kara, anto nèt awe no ta mucho, mi tin ku hali un tiki. E ta bai si. Si. Pero e e programa ku aba ku Kon ta Abel si, e nos sinta analisa un ke otro, no por bin bei kon E e entrada na Bos di Boneiru a kuminsá Sí, bon, ku Tante naturalmente Vita. el a kuminsá komo un un persona ku tabata pasa su propaganda na radio, Juist. no? Pero mi, si mi fayera, mi tabata sinta pensa kon e kos a kuminsá. El a kuminsá ku e krítika ku Tante Vita ta tin for di kuminsamentu di su butik ku e awa ku tabatin ku konstantemente asina ku un tiki awaseru kai e awa tabata drenta su nogoshi. Anto naturalmente e kos ei tabata un problema. I Tante Vita a kuminsá yama i kritiká e kos ei. I el a yuda, pasobra nan a bin, nan a buta un kos su dilanti, e no a yuda Promé nan a masha. pone manera un riool ku no a yuda tampoko, el a keda para riba, El a para riba. sigui, el a sigui, el a sigui. Anto despues, ya, el a bira manera ku ta, e programa tabata Tante Vita, dos bia pa siman, i ta tin ora asta mas. Tante Vita ta tei, e tin ku duna su komentarionan, e tabata kritiká. Pero tabata elogiá tambe, locual, pa bisa francamente, semper tabata un tiki, ami tabata un tiki contra. Elogio mi no ta gusta. Mi no, mi, mi no ke pa niun hende bisa mi cu mi ta un bon tata. Mi mester ta tata di mi yunan. Anto ora mi hasi kos malu, e ora ei mi ta un tata ku no ta sirbi. Pero mi por ta un bon tata, tante Shirley por ta un bon mama. Ami mi mi tin e problema ku e kuenta di un bon polis, un bon duana. No, bo ta duana, bo mester hasi bo trabou. Pero tante Vita tabata elogiá tambe. Anto, pero krítika tur ora. Asina ku un kos no ta na su agrado e ta kritiká i a adelantá ta tin ora tambe ku nos ta palabrá kiko kon e kos lo bai ku e ta e ta na fabor ami ta kontra esei ta tin ora e tabata palabrá adelantá tambe no i asina ei Tante Vita su partisipashon den e programa ta ta. Anto semper e programa tabata kuminsá òf mi tabata tin un un kantika ku e tabata gusta masha tantu mes i ku mi ta bai kuné awor aki pa tur hende tende ku ta Schoon is de West. Anto asina ke mi ta mi tabata yama Tante Vita òf e tabata yama mi anto mi ta dal e pies aki anto e ta kuminsá papia. Schoon is de West, is het land mijner dromen, heerlijk omstuwd door de ruisende zee. Ruw zijn de rotsen en grillig de bomen, krachtig de wind als hij waait langs de ree. Land, mijn land, gij zijt mij dierbaar, land vol schoonheid overal. Land wil u mijn hart verpanden en u trouw zijn bovenal. E cancion, como manera Feliciano a bisa, tabata e e cancion cu tabata introduci e conversacion of e yamada di bida oyentenan a tende asina tantu bia, na asina tantu ocasion pa hopi aña largu. Awe ya nos ta bay papia di e persona aki pero E persona mes no ta den studio huntu ku nos pasobra manera mi ta kere mayoria hende lo sa na Boneiru ku i pa fo'i Boneiru ku Tante Vita a fayesé. Anto awe nos tin den studio manera mi a menshoná tambe anteriormente Shirley i awor aki nos tin komo invitado tambe Cliff Frans ku ta subrino di Tante Vita. Anto nos lo bay kombersá kuné tambe un ratu. Cliff bon dia, bon bini. Danki Buis. Tanchi Shirley, Feliciano y oyentenan bon dia, feliz aña. Danki. Maske cu nos ta casi aña caba aki caba, pero feliz aña na tur oyentenan di Voz di Boneiru. Y danki pa e invita awe pa mi por papia un tiki di mi tante. Si, mi mi ta contento cu bo a tuma tempo tog pa pasa, pasobra nos sa cu Bo tin otro ocupacion ainda, pero a core pasa cerca nos, nos ta aprecia, p'esei nos ke combersa cu un tiki di Tante Evita. Con abo a lanta hunto cu Tante Evita? Tante Evita cu bo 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 mama ta ruman, con bo sta lanta hunto? Ok, ami no a conoce Tante Evita mucho pasobra e tabata biba afo semper. Na grandi. Ba misa dia ku mi ta tin diesdos aña ei òf ma ba misa nuebe. M'a kuminsá e ta bin Boneiru, bin kumindá bai bèk pasobra e tabata biba na Kòrsou. Anto einan e bo bisa bo no ta tin e relashon hopi di tanta ta bo tanta, bo mi tin un tio tambe Andreo tambe ta biba na Kòrsou, bo no ta tin e relashonnan hopi ku nan, pero despues di tempu ku el a bin biba Boneiru bo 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 band ta bira mas mas fuerte. Anto asina mi a konosé Tanchi Vita, mi ta kòrda kon dia el a kuminsá ku e botik ke tin, el a kuminsá na kas di e mi mi wela, ku ta su mama, Maria. Anto el a kuminsá pone kosnan na e kas einan. Asina botik Vita a kuminsá. Na Antriol. Na Antriol. Ke mende e pañanan a kuminsá yega einan pa wak un lugá pa e. Pone e pañanan tot na bin haña e lugá den Kaya Grandi kaminda. Ta e lugá ku awendia ta ta Via Antonia einan? No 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 gewoon den no esaki tabata anterior pabou. Pabou. Na kas di mi wela Kaya Sabalo. Ok. Einan einan nos a kuminsá el a kuminsá ta bin ku e pañanan einan bon bon dia el a kuminsá bin ku e pañanan einan anto despues nan tabata buska un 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 lugá. Anto nan biaha e lugá den Kaya Grandi, kaminda e lugá a bira famá awoki ku ta Botik Vita. Anto kaminda ku tur hende sa ku ora Botik Vita yama na radio aki serka Feliciano ta kos bon. E parti ku mi ta gosta di dje ta e ta papia ku Feliciano masha nechi, trese su reklamo meimei di e sa Feli. Mi tin un par di sapatu ki Feli bisa wanta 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 un ratu sine ki Vita ba kaba no no si tal i tal kos pero un kos mi ta bisa mi tanta ta un persona hopi jolly hopi alegre pero tambe Fuerte den su kritikanan. Si ta algu ku no ta bon, ku e no gusta kos inhustisia. E ta gusta tur kos Kana nètjes kana nètjes, manera mester ta tur ora. I asina e ta na kas tambe. Ke men di e kos, un ehèmpel, bo a kaba aña ta yo einan zòg di pone einan. No bai pone einan pasobra ta abo aña bo, no. Pone aki. Anto e to esei ta anto e ta gusta yuda pero kon e ta yuda na momentonan ku kosnan ku e ta mira ku hendenan ta traha ku nan ta traha pa e loke ku nan merese. Bo por yega ku gewoon zomaar sinta asina ke ey mi mester un sponsor pero kiko bo ta bezig kuné? E tabata ègt un persona hopi. E ke sa e detaye so, ku ta algu útil, mi por yuda bo si òf nò. Bo sa, esei ta Tante Vita. Anto, manera ayera bo a bisa, abo kuné e e punto manera bo ta bisa ta yo ta ainda. Ambo! Esei mi ta kere nos dos a tin komun ku otro. Nos ta gusta kosnan kana nètjes manera mester ta. Anto e no ta manera e no ta importa bo ta un gobierno of no no mi usa e palabra gobierno e persona cu ta haci e trabou bo ta tin cu tene no e ta bisa bo tene ki e co cu bo ta bisa haciendo si ta gezag hebben e ta yama bo e co ki no ta bon e co ki mester asina asina pero prome cu e e e yama reclama of. Of bisa algu eigenlijk, e ta analisá promé. Semper e tabata analisá promé, e ta bin yega, Bubu, ki bo pensa di e kos ei? Anto e ta buska mas informashon pa e ta sigur ku ora e sali e tin defensa tambe. E no ta e no ta yega papia pa loko paso e tin e bos òf e tin E poder un ehempel ke por yega bisa Feli laga mi drenta pasobra e ku Feli ta mi ta drenta ku otro Feli ta mi ta bisa tene ke vida e koko bo ta papia mi ta gust'é e di esei ta bo problema esei ta bo radio pero ami ta bisa loke ku ami ta sinti pa e pueblo di Boneiru kos ku no ta bai bon ku kiko kiko por ta bo di miedu ami sinti anto semper su palabra tabata asina. Sí, esei e ta bisa semper tambe ku E ta un hende por yega serka dje bin tuma duna reklamo. Manera Cliff ta bisa e ta analisá un ke otro, pero ta yega un momento e ta bisa mi so no por karga e hala e e garoshi ei. Pasobra ora ke bini dilanti en bes ke ta kere ke nan lo sostené òf kon, nan ta lag'é su so einan. Anto esei tambe ta ègt un kos di Tante Vita. I tambe si bo ripará ku el a bira asina famá ku asta na Kòrsou òf no Kòrsou so kaminda e sintonia ta yega hendenan tabata sinta meinta trimpan warda Tante Vita papia. Peso kada rato e ta papia kos negativo so tampoko si laga nos Ser ta franco, si tin cos positivo tambe e ta bisa. Anto tin ora echt joke tambe no, e ta e ta hopi Alegre no? Alegre si, si. Pero all by all mi ta bisa e ta un tanta cu mi a siña hopi fe dje. Su karakter. Anto semper ta bisa bo tene ki hopi hende ta bisa eh Vita ke ta traha duru e tin sen e tin kiko e di no bo tin ku traha duru warda algu e di bo ta mira ki ami ta doño trabou pero tur dia mi ta yega trimpan kinan sinta kinan e trahadornan tin ku bin yega i ami kinan sinta. Ni kuenti nan yega para dilanti di porta ta wara paso mi ta doño mi tin ku no tur dia di santo Dios te ku ultimo prome ku el a yega na ban bisa fayese na dokter dune bis'e bo no por bai traha e bis'e ta ken ta doño ai me por duna mi me a osi of no e ta bai gewoon sinta den e pakus Tremendo disiplina e ta tin dimas. Tin bia nos ta bisita tanchi tuma un tempu asina rustig tabata papal ta mi negoshi anto e ta asina ta. Si pero jammer e persona no ta huntu ku nos mas nos ta keda rekord'é. Tantu abo komo ku ta su subrino, Shirley ku ta tin un relashon bon kuné, Feliciano ku ta tin un bon relashon kuné di trabou di radio ku aña largu. Awor nos tin Jeanette ku a drenta huntu ku nos. Jeanette, bon dia. Bon dia, kon ta bai? Bon, kon ta Mi ta kòrda Tante Vita tempu mi ta mucha chikitu. Paso e ta den klas di mi mama. Anto mi mama ta tin un cuenta cu e ta piki e muchanan bay cune un dia djasabra of algo asina bay haci un uitje. Anto ami n'ta corda ta cu ta den ki transporte nos ta bay, pero nos a yegi bay Saliña, nos a yegi bay Lac of ta Sorbon, asina ey. Masha leuk mes. Anto tin potret saca na Punt Vierkant. Mi ta kere ta vijfde of zesde klas Vita ta ta, anto ta tin Fridi Krane, ta tin Chata Flores, anto ta tin varios mas, ta tin un grupo pero e klas no tabata grandi manera awoki bo ta haña klas di trinta mucha, Mi ta kere por ta un diesdos, diesinku mucha lo ta tin asina. Erika tambe tabata huntu ku nan. Erika, Erika si, korekto. Pasobra esei tambe tabata algu ku te ultimo ku e ta blo bisa, Chata a fayesé, Erika djis su tras, anto anto Tante Vito ta bisa mi, ami a bisa mi no ami no ta kla aina pa bai. Nos a Bai skol huntu, nos ta amiga huntu, pero awor aki si, sorry pa nan, ami no ta kla pa bai. Ki ora ku nos a topa, e e kos e mester bin dilanti, ami no ta kla. Pero si bo wak atrobe Tanchi Shirley, nan ta ken ta Tanchi Shirley? Kada kos ku Vita papia. Shirley su nomber tin un bini dilanti. Mi dice bon, ta conto. Mi tin otro hende ke men di tin bia mi so nan dos ta mi sa nan nan ban te na esaki mi por bisa te na riba su cama. Ya mi a combersa hopi cune. El a bisa cuida tanchi Shirley. Mi ta bis'é públikamente oki. E di kuida Tanchi Shirley. Esa bon, no? Anto mi bis'é, Wendy, kon kon bo ke menti kuida ke menti a bai bo ta bai? E di, no. Gewoon mi a bisa bo, gewoon no, kuida Tanchi Shirley. Pero mi bis'é. Shirley ke men di el a of bisa e palabra el a baila ka nos ke palabra ta di Shirley den su boka. Anto bo ta mira e e e paso tanchi Shirley kuné tampoko nan dos tambe ta tin bia nan ta Si. Si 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 si. Nan ta riba e mesun frekuensia tur bia? No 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 ta tur bia. Pero despues nan ta bin haña otro bek si ta. Anto esei tambe ta parti di komunikashon, no? Pasobra no ta tur ora por ta abo tin rason, ami no tin rason. I dor di komuniká ku otro, nos kos ku nos ta sinta na mesa kinan, e parti di komunikashon pa nos por yega na e punto kaminda nos tur por yega na dje. Anto esei tabata Tanchi Vita. Anto e parti ku mi ta gosa mas di dje ta ku semper el a presa pensa. Den e grandinan. P'esei el a entregá Villa Antonia. Tur fin di aña Tanchi Vita ta zòrg pa FKPD na un restaurant. Mi no por pasa e nòmber, so e ta bira un propaganda. Feliciano ta rabia ku. E no t'ei, pero tòg mi ta respet'é. E ta zòrg henter e grupo pa nan bai sinta kome na e restaurant ei. Anto e ta e ta asina kontentu di hasi esei komo su donashon na esei. E grupo. E grupo ei. Hopi bon, hopi bon. E oyentenan tambe por bèl pasobra awe nos ta kombersá ku Shirley, nos ta kombersá ku Cliff, Jeanette tambe ta ei, nos ta papiando di Tante Vita, Tante Vita ku ta tin su negoshi den Kaya Grandi, Tante Vita no ta huntu ku nos mas, pero ta p'esei. Si oyentenan ku konosé Tanda Vita bon ta kua no konosé bon tampoko por bèl anto i nan tambe por duna nan informashon kon leu kon nan mira i ku ya ta ku duele na nos kurason nos tur tin ku menshoné. Ami mes ta menshoná ku Tanta Vita komi nos ta yama otro komer ku komper dikon? Pasó diesshete aña pasá, na 2003, Agrupashon Pali Wiri a a traha un CD, anto nos a pidi e di tres anto, nos a pidi Tanta Vita pa e ser madrina. Nos a bisa batisá, pero nan a bisa ta hende so bo por batisá, ta bendishoná, ta bendishoná e CD. Anto ami tabata e padrino, Shirley tabata e maestro di seremonia. I nos ta tin e tempu e diputado Pancho Cecilia ku a bin pa e tira su diskurso na e okashon ei. Pues e persona ei ku mi tambe nos ta tin un relashon bunita pasobra ki ora ku nos topa e tin algu prèt pa papia ku mi i ta yama mi komper ku un smak ku nos ta kombersá masha masha bunita i mi ta kòrda despues. Ku nos a graba e CD, e mes tambe na su negoshi ta bende e CD-nan pa pa Paliwiri. Pues ta un persona ku nos por keda kòrd'é masha masha bon, bunita rekuerdo nos ta tin di dje. Anto e mi ta kere lo ta bon si nos por laga oyentenan skucha un di e kanshonnan ku. Na aña 2003 tabatin riba e CD di Pali Wiri ku nos a batisá e dia i ku Tante Vita tabata madrina i e dia nos a bira komer ku komber di otro. Anto e tema ta Pali Wiri. Nos tur ta gradisido na nos Kreador pa trese nos tur huntu pa kumpli ku mishon, usando nos talento pa por alabá su nòmber, usando nos talento. om mij overal. Lang wil u mijn hart verpanden en u trouw zijn bovenal. Sí, oyente, esei ta, por bisa, e himno di Tante Vita, ku ora ku e ta drenta den e programa seka Feli, manera e ta yama Feliciano, anto semper Schoonste de West ta su entrada. Pues, Cliff. Su salida tambe. E sali, ora e sali tambe, no? Sí, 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 sí. Sí, pasobra ora ku mi ta bisa, ya se va, ya se va. No, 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 dame tres minuut mas. Ah, anto mi ta bisa, tres minuut, dos secondo lo ta. Sí, anto e preta mi sa mi a bisa e preta di Feli, Feli, kiko kiko reclamo kiko kiko mei mei Feli mi tin un par di mea pero tanchi ta konto. Palaga. Ah, te ta tres minuut Bon, asi. ta p'esei el a kuminsá. Mi ke men e ku a kuminsá ku ta su propaganda e tin ku hasi naturalmente no. Ta pero ta negoshante tantu, e ta bon negoshante tambe. Ta sa bon kon pa merkadeá su produkto. Sí. Anto bo sa den den su parti malesa. Tòg ku ku mi ta huntu kuné. Pa kolmo último e preta na hospital den desèmber. Mi ta purba moda di yam'é, mi no por hañ'é. O ami ta tabata drumí den kama number tres. El a bèl mi banda di sinku or djatardi na e di ku mi, Hòmber, e ta e tin mi beinam. Anto el a bis'é na. Mi bay na mi y di cu mi, mi ta aki den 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 hospital, mi ta drumi den cama numero cinco. Mi di cu ne, e e tanchi, nos ta beciña nos ta. E di cu mi, como que mi di? Mi di cu ne, mi den cama numero tres aki. E di, no ta leu for otro. Anyway, doordat cu nos tabata hunto eynan, entonces semper tin bia mi ta bay cerca dje anochi, nos ta sinta combersa. Anto di mes e tambe ta un tiki chistoso. E di, Oh, mi di tanchi, bo di nada na kachete, bo no hari. Ya, pa ta ta nos do ta aki den hotel sinku strea aki nan. E di, si, oh, bo sa ta tin mucho homber ku nan ta na kas ku su kimen di su kas pareha e gaya bai traha. Anto despues e gaya lubida algu na kas, pero en mi wei un otro hende a bin kas. Te men di bin corta orea la nos bisa así. Ora e mucha e señora tende di cu ey mucha homber subi den plafon subi den plafon. E mucha homber subi den plafon e mucha muher a kita e trapi yo no sa no. E gaya drenta e gaya di cu den homber aki den ta straño. E di no dushi subi riba cama durmi un rato ke a pasa bo di con trabou e di no a bay trabou a sinti mi cuba malu pero mi a keda caso un rato e di esaki pero mi ta sinti mi bon ki den e di bo sa kico dushi. E kai ei riba so sa ken of kiko por a pasa aki den. E ke men di Dios. E posito kai den e yabi komo bo sa ku mi ta aki riba. Pero esei nan ta kosnan ku nos ta papia ari. Un hende masha alegre, masha pret. Ki ora ku bo Kontr'é e tin un kos di konta, manera un bia ora di karnaval tin paso den kaya, mi ta para asina, mi para un tiki alehá fe e grupo di hende pa mi hèmon di saka potret no. Anto e ta bisa ku mi e den nan dilanti su negoshi ei ta tin un manera ta transmití e e parada mi ta kere pasobra e ta papiando no. Boso Bonaire ta transmití. Así no? Awèl anto hala fe e bisa ku mi, komper di kon ta para bo sos aki? Ora ta puntra mi, Paso, abi ta para mi camera si bo para huntu cu bien nan ta papia como nan ta kita bo atencion. Un santo ora bon bo saca potret. Anto un otro pret cu el a puntra mi tambe pasobra nos ta graba un cancion tambe di Capsula di Tempo na 2002. Anto den e cancion mi ta menciona cu riba e dia ey mi ta mi ta bay abri Capsula di Tempo. Mi ta bisti mi miorcito flus cu mi pensioen e bes por paga. Pa e bai habri cápsula di tempo. Ora el a tende canción, el a pone, Comper, bo ta pasa busca mi pa nos bai habri cápsula di tempo. Ya, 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 ya. I otro banda tambe mi mi ke yama danki tambe na na nos no por kite Tio Jaime. Sí. Esei ta un persona tambe Top. Top. Chistoso tambe ku tur ora e ta alegre. Sí. Tremendo. 40 aña nan dos tabata tin huntu. Nan ta si, nan esei tambe por bisa ta dos persona manera nan ta komuniká ku otro, komunikashon. Ta hopi importante. Hopi, mi ta bolbe bisa hopi importante. E dos personanan ei nan ta hasi business, pero parti social tambe hopi great. Ke men di ami ke yama publicamente Tio Jaime, danki pa bo tabata hunto ku mi tanta pa 40 aña. Bo ta un tremendo cabayero, te ainda. Contento, alegre. Pero ya. Sí. Ta un bon match. Na match, Sí, net sí, bon. sí, match Pasobra ku Tio otro Jaime tambe tremendo. ta un hende chistoso ku gusta su su Sí, kosnan. entonces ahí Cliff ta Ku bisa, ora sí. mi drenta sega dje semper tambe tin E un tin kos. su cosa. Mi Mane ta- mane buis den de kai si ku ta bisa buis kon e size t'ei. So E ta e ta tira e kos pasobra Sí. mi ta manda pa sapato slof kiko. Ta kis mi tin un wak esun mas grandi pasobra ami 13 ta chikitu. E ta manera nan dos a topa otro tambe tanto Vita tabata saleswoman anto tio Jaime ta salesman anto asina nan dos a topa otro. I si bo mira e programa ku Boy Antoine a graba Herencia tambe e ta duna tur e splikashonnan eigenlijk ken ta Tanchi Vita. Anto Boy ta blos teken ta unda bo topa Jaime. Nos tin negoshi ki ki Boy di no bira rond e kome a puntra bo unda bo topa Jaime. Despues di no Jaime ta salesman despues nan a kuminsa ku negoshi na. Kòrsou, despues djei nan kosnan no a bai bon, Venezuela, kaida di Boliva, dus esei nan a bin Boneiru. Pero atraves esei tambe Tanchi tabata biba na, el a bai traha òf biba na Hulanda, el a bai studia nan komo enfermera. Sí, e pidi tambe ta tin e asuntu di seur. Sí, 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 esei tambe mi a tende kaminda e tabata den. Convento. Convento. Anto el a bisa mi wela ke ta den convento, probablemente ke ta e bira seur. Mi wela di ku ne wak buye kina pa kaba di awoki. Ki men di e parti nai. Anto semper tanchi el a habi negoshi kinan, nos bai riba un tiki riba e negoshi, Feliciano. Mi ta usa hasi e uso di su oportunidat, di su oranan. Sí, bo tuma over. Su negoshi semper el a wak riba e nos hende grandinan, paña pa hende grandi. Pasobra tur bia ta hopi difisil pa hende grandinan haña paña hanchu òf pa bai entiero. Tur ora nan ta kore yega i nan despues el a para bira kemeni tur dos. El a drenta den kaya parti turista, turismo tambe. Kemeni e ketu bai Botik Vita ta on. Semper kolorido. Kolorido, kolorido. Anto Tante Vita ta trese ambiente den Kaya Grandi durante di regata. Durante di carnaval, durante di fin aña tambe, su pagara. Si, un cos semper el a, el a, el a expresa cu ban bisa despues cu dies dies a dal aden, e e expresion di dje cu un tin mag di toca gaitas mas den caya, tin cu paga belasting, no tin mag di sine pagara of si sine pagara mester paga. Ke men di E tradishon di antes di Aña Nobo ku ke ta tin ke ambiente a bai pèrdí simplemente di gastunan ku tin ku wòrdu hasi despues di dies dies. E ta enteramente kontra di esei. E ta bisa dikon no por pone desèmber. Pa hendenan ta alegre, bo bo paso antes si bo ripará nan kaba toka kinan nan ta bai toka na buis, nan ta bai toka na una, anto sin permi ya tur kos mester bai nèchi si pero tur kos tabata kana bunita, tur hende ta ta tin grupo di gaitas un ta un ta mihó ku otro pero tur kaminda ta tin un kos un ambiente si schedule nèchi anto e tabata un tiki desompotá. Ku no por pone pagara mas pa veiligheid ku ku anyway yen yen di fasenan ku e tabata hopi rabia riba esei pero ya. Bo tin ku bai segun e lei ta bai. Sí, sí. E ta di komprendé. Un otro un remarke di Tante Vita Pretz, mi ta kòrda kiko ta tin na su kas ora kas ta ta keda nobo nobo ku nan a bai biba einan. Anto ami ku Anchi nos ta taya nan serka dje, ke men Tante Vita a pasa ku nos tur parti pasobra den e kas ta tin e hopi merkansia tambe ku ta tin guardá einan. Anyway, nan a duna el a duna nos un. Guia completo pasa nos door e cas tur caminda. Anto finalmente a hiba nos den un kamer e di aki nan ta lugar cu Tante Vita cu Tio Aima ta make love. Ay si. Y tambe ya cu mi ta papia riba Tante Vita semper mi mama cu ta Yuya tambe nan tabata e personanan tambe. Ku e ruman hòmber tambe Mingel i esun na Kòrsou ku ta Andreo. Ke men di mi mi wela ku mi welo a traha nan asina great ke men di un hende hòmber un hende muhé un hende hòmber un muhé ke men di kada dos aña si nan ta hiba otro na dos aña ke men di tabata Planeamentu Planea, bon. si. E ta kuen di famia planea e tempu i tòg nan ta sa. Nan sa kon nan kon kon ta tin ku bai. Si, ta kuen di pa loko. No. Feliciano a hasi no. Anto nan tin televishon ku kone ke kon ta bai planea. Si, si. No, pero al bij al un famia ke men di tòg hopi great. Ora tin foral aña nobo tabatin un union hopi great ku e famianan ke men di ta tin bia Tantje Vita tabata biba na Kòrsou e ku Andreo nan ta bula bin Boneiru ke men di te ku lo e resulta na Boneiru kasi pa kuarenta aña òf algu mas pero pueblo di Boneiru komo mi por bisa. Tanchi Vita bai, pero e lugá ta keda. Sí. Ke men di esei. E nòmber ta keda semper. E nòmber ta keda pa semper i tio Jaime tambe a bisa, No wòri, drenta numa, lugá ta abrí. Ok. Cliff, ami bien gradisí bo masha masha tantu pa bo tempu ku bo tuma pa bin studio hoy mainta pa nos a kombersá di Tante Vita, pa bo splika ken bo tanta ta ta, kon bo a eksperensiá bo tanta. I ku awor aki nos ta bisa nos tin ku bisa Tante Vita a bira un historia. Pasobra Tante Vita no ta huntu ku nos mas, pero e lo keda huntu ku nos. Bo sa kiko ta Danki pa bo tempu si. Si, bo sa kiko ta mi semper mi ta bisa di dje? Mi ta bis'é, ey, bo ta un persona ku mester wòrdu rekonosé. Un bia mi a bis'é, e di mi mester konai. Konai ta kon ku e makaku. Ta ta ta. Bo tin ku hasi e kos ku bo tin ku hasi. Korekto. No kuenti rekonosé ku kon ei ta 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 e semper ta usa e palabra ku payasada. Kuenti mi pone kon a pa saka korant kiko no. Traha mustra pueblo kiko bo por. No sinta wara pa e pueblo pa duna bo no. Duna di bo banda. Anto semper. E kes ora nan ke bis'é, Tanch vida, bo ta wòrdu, ah, no kansa mi fu yo. Hasi otro kos. Asina e tabata. Pero p'esei no bisa Tanchi Vita semper, ya, bo si Boneiru los mayoria di e oyentenan ku lo tin ku wòrdu riba djaluna òf djamars ku djaweps sin ta ta. No, dja. Tabata djaluna ku djarason. Djaluna ku djarason. Djaluna ku djarason. Ta tin señora na Kòrsou ta bis'é, Òmbu, mi ta sinta warda bo pa bo papia. Ta tin hende ta sinta warda, anto ora ku e no ta ei, nan ta reklamá mi tambe. Sí, sí, sí. No, el a, el a pa, al, al fin y al cabo el a bira un icono di, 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 di e programa, no? Sí, paso ki ta pasa, su reklamonan no tabata reklamo ke men di pa. Destruí. E tabata un. Tabatin fundamento. Sí. Ya. Vooral esun den kaya ku ora awa kai Hesus mi mama. Kaya so ta e e bendita kaya di subida di di Republiek ei. Mi sa ku nan a drecha e koe. Desaster. No, no, no. Desaster te ainda no. Te ainda. Mira ki ta tin un Te mooi dia buraku. ken ken ke dos tres minuut mas pa motibu dje kaya ei. Ja. E kai ta nèt manera bo ta riba mundu nèt patras di dje. Riba luna. Si. Ma ke a bisa bo, bo bai luna, bo sa kuenta? No, no e bai luna nunka. Gaya a gaya nos tur, pero mi ke men di e ekspreshon ta asina, no? Ya. Pero ora bo wak e luna ku vèrekijker, bo ta wak e kraternan. E kraternan, e dje si. Mi, halo. Si. Pues, no. Nos ta acepta pa papia awor e asunto di Tante Rita. Si, nos a combersa bon y tin un oyente na liña. Oyente bon dia, bo ta ey? Ah, bon dia tur hende den studio. Ta tin un palabra, ora a bai radio. Ta tin un palabra cu Tante Rita tabata gusta semper di temporada di carnaval, ora cu e tabata transmiti. E ta bisa, Kon bisa oyentenan nos ta aki nan nan? Tur oyentenan nos ta aki di Hulanda nos ta aki nan nan? Mi sa bo ta kòrda e palabra ei. Ke tu bai ta us'é? Ke tu bai ta us'é? Aki nan nan. Bon bo. Ta kla? Si. Sa i ta tur? Danki. Si. Si. Si, si, No, semper. ke tu bai, si. Tur kos ke papia aki nan nan, e nan nan ta bira dòbel. Nan nan. E nan. E nan ta bira dòbel, si. E ta manera Si kualke hende ke Su yama, slot word. si kualke hende ke yama, e number ta shete uno shete ocho dos shete tres. Tres. Ke tu bai. Si, nan nan por bel anto pa pasobra manera Cliff a menshoná Tante Rita ta na Hulanda e mi ruman mayor tambe A splica mi cu nan tabata hunto na Hulanda. Na Hulanda, si. Si, el a menciona un par di tante Detty tambe, Claudette Domacassé. Orfa. Orfa Saleh, si. Tambe ta, no. Tante Detty tambe ta di Merca. No, tambe ta studiando. Bo sa nunca no, ke medio dat. Si. No, pero e si bo wak e grupo ei a keda un grupo hopi será. Un kos si, mi tin mi mi por imaginá mi tante Vita surf. E lo ta un surf hopi Hopi vervelend. E surf di di e tin un novela ku surf den dje. Si, ok, nos tin un oyente. Oyente bon dia, bo ta tin aire. Bon dia Bubu, bon dia tur hende na studio ey, Tante Shirley, nan tur ey presente. Ami por bisa di Tante Rita como mi a biba su besiña, anto semper mi cu ne tabata hunto. Despues cu el a bay Hulanda, Anto a keda mi ku Yuya, pero mi ku Tanti Vita nunka a kisa p'e otro. E ta na Hulanda, e ta manda karta pa mi, e ta manda postkaart, manda tokó pa mi. Despues ku el a yega Antia, nos a bebe pega ku otro manera pega pega. Anto semper e bisa mi, Brida, bo ta kòrda kon bo sa bula waya bin na kai Machi? Machi ta kore bo ta bisa bo, Bai bisa bo hendenan ku bo ta aki. No bin, no hui bin aki na nan. Si nan sa, anto bo nan keda yama bo, yama bo, yama bo. Bai bisa nan, hasi liye. Anto bo bula bula waya bai paden, despues bo pasa e porta bin pafó, bin bin drenta di porta bin paden. Don Machi a bisa, Bo mira, asina hende mester ta nechi. Tur kos mester ta nechi. Semper Tante Vita su konan mi ta na òrdu. Semper, semper. Mi a stima Tante Vita masha tantu mi ta pensa e kos a duel mi masha ora mi a tende e kos ei. Pero ya, kaminda ku nos tur tin ku bai, nos por konformá nos ku nintei mas, pas na su resto. E forsa pa su famianan ku e dianan di mas doloroso. Danki. Danki pa e aporte. Einan bo ta mira ku Santo Vita a laga un stempel atras. Si. Si. E persona ta tin su hendenan meskos ku nos tur tin pero tin hende ku tin hopi hende, hende di hopi hende òf hende di tur hende. Tur hende konosé e hende, tur hende ta pegá ku e hende pasobra e tin e. E e ta e trek E trek di e garoshi. Tin algu ku ta pega no, e ta yama e hende na dje i bon meneer Feliciano bisa tambe ta un bon komersiante no. Si. Bon. Oyente bon dia, bo ta tin aire? No. No skucha, no skucha e radio pasobra bo ta haña muchu lat. No skucha e radio pasobra bo ta haña muchu lat. Awor aki skucha loke nan ta papia na telefon so. Ban. Oyente, bon dia. Bo ta den aire. Oyente no ta ei? Nos tin cu wak tambe pasobra clip cliff Mi ta mi tin mi tin si sinku minuut. sinku Sa minuut time e bon? ok Si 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 so mi ta djis na tanki mi tin cu bai ke pero medi. bo sigue trankil. No mi ta yega trankil mi ta trankil ok si si no pero biniendo bek riba Tanchi Vita mi ta bisa all by all Tanchi a Si. Si, a resulta e persona cu manera bus ta bisa, Oyente bon dia. Hallo. Bon dia. Bon dia. Si, bon dia. Aha, aki ta cu Celia for di Hulanda. Celia, bon dia. Bon dia. Mi ta spera cu lo mi por sigui papia pasobra ora cu nos yega Boneiru cu vakantie, Magda tin cu sende radio. Pa nos sinta scucha ora cu programa ta cuminsa. Pa ora Tanta Vita cuminsa canta su schoon esta wes. Adio, forsa na famianan. Danki. Danki, Ta Celia. duele di tende. Celia. Ya. Danki pa yama Celia y mesa nos ta hunto cu bo tambe. Bo. Descanso pa su alma. Amen. Si, e emocion a pasa. Si. Mi di e señora no por a contene su mes den momento cu su bo ta papia bo ta bo ta mirende bo dilanti y tanto recuerdo cu bo tin. Si, si. E hendenan tambe di manera Celia ta bisa e ta bafe Hulanda. Ta manera bata ta manera David e ta buska. Candy si avion baha seis ora e wak pa zwar pa prome ku e kore pasa den kai wak ku Vita tei. Tei, Mendi si. tambe ta personanan hopi yega tan tanchi Vita. I ora nan kuminsá kombersá papia. Nan ta kaba. Su koe papia nan ta hopi ora. Si. Ta hopi dia bo mira hende bon ta bon ta bon ta stop di kombersá no. Mi por imaginá mi tambe i i. Oyente bon dia. Bon dia. Bubu kon ta? Ta Malva. Kon bai Malva? Bo hopi bon. Tene ki pa di mi parti mi ke desea forsa na e famianan anto mi ke duna un parti ku mi mak mei ku Vita desde ku la bin traha na bin biba na Boneiru establesé na Boneiru anto mi ta bisa nos ta tin hopi trahando na hospital mi ta tin hopi hopi bon kontakto kuné semper e ta yama duna kritika riba kosnan ku no ta bayendo bon anto mi ta kòrda ku mi a yega bis'é mi duna Vita dikon bo ta skibi un karta dikon bo no ta skibi un karta anto mi ta entreg'é pasobra bo ta bisa mi bisa Bisa mi grandinan, bisa nan kiko, pero e ta bai fácil. Anto, el a duna mi un karta pa mi a duna, anto mi ta kere despues dje einan a bini ku un box pa duna pa hendenan tira nan reklamonan den dje. Anto, despues dje einan a bini e parti di ku Kon nan ta bisa klachtenbureau. Pasobra ku el a papia era cosa hopi ta bisa ei masha hopi bia mes duna keo nan kosnan ku no ta bai bon. Mi ta bisa e ta bisa bisa dòkternan ki bo ta traha aki dilanti nan e ta duna bon servisio pero bisa nan kiko bisa nan kiko pero ora ku el a manda e karta mi ta kere dor di esei ami a ripara anto ku dor di su karta ku el a manda anto despues a kuminsá ku e parti di un bòks pa duna bo Kehonan òf duna bo punto di bista pasobra na Nederland tabata den e parti tambe pa bai kuminsá rekonstruí hospital, hasi uitbreiding ku esei. Anto mi ta bisa e ta un hende hopi positivo pa e banda ei i e no a kritiká papia malu di e lugá sin hasi nada. E tabata esei ta un stenchi di dje ku el a drag p'ei ku awe mi por bisa tin hopi kos a mase ku Nunca cosnan, bo no ta haña tur cos cana manera perfectamente manera bo ke, pero e tabata un parti cu a duna. Mi ta gusta scucha su programa, e programa di Feliciano, unda cu ora cu mane mi tende e frecuencia canta, mi ta habri radio un tiki den den nos afdeling, bo ta bay tende bisa cu Feliciano papia cu canta cu e loco, haci cu e loco. Mi bisa mi ta gusta tende paso semper ku e bin e tin su konan ku e tin ku reklamá do semper su puntonan di bista ku e tabata trese tabata positivo. Men di pa yuda drecha algu no tabata kritika pa destruí pero pa konstruí. Enton mi ta deseá e familianan hopi forsa. Masha danki Malva. Masha danki Malva. Ta tin uno ku mi ta kòrda ora ki tambe ku el a yega di kritiká i ku nan a drecha, anto ku ora ku bo mira, ora ku bo tende bo ta bisa bèrdat pero ta un lokura e ku ei ta ta. Anto el a dediká ègt henter un programa na e kos ei. Tabata ku ora ku bo ta bai laboratorio anto nan ta duna bo un pòchi pa bo bai pishi den dje. Anto ora bo kaba bo tin ku lag'é ei den. Anto en bèrdat tabata un lokura pasobra un otro hende ta bin bo tras e ta hasi ku e pòchi ei loke e ke. Sí. Anto el a kritika e ku ei fuertemente. Mi ta kere ku ta e promé bia ku el a bai. Kel a top'é ku e kos ei, el a kritiká e kos ei i nan a kambi'é tambe. No esei so, si bo wak. Nan tabata, e tabata asina aki, bo ta, bo ta haña e pòchi, bo ta bai kuné, bo ta pishi den dje, anto ei den bo ta lag'é riba un mesa. Anto tur otro hende ta bini, ta lag'é, anto despues nan ta kohe nan e kantidat. Ta un lokura bèrdat. Sí. Bia bo, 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 esun no a pishi e basha un tiki tambe. Tambe por. I na kambia, na kambia. Pero mi ta kere ku ta e prome bia ku el a mira e kos ei, no, el a mira di kabes e di ei. Esun tambe ku mi ta kòrda por ta Feliciano por rekordá mi, ta e asuntu di e drèmpel na airport ku E ora bo subi na airport e hoogte no tabata asina bon so e dies ne ku e subi e ta dal su auto e ku ta manera stand. Ah un ku malo e ta ta. Mi tin sigur ku e dia ei mi ta kòrda esun ei pero mi tin sigur ku e dia ei lo mas bis'é bo tin ku kome ménos. Sí bo ta tin bo ku echa bòna ta kontest'é tur ora. Biniendo bèk riba. Mike di dun'é e nòmber Fofa. Fofa, sí. Fofa ta e palabra portugues pa un hende gordo. Gordo, sí. Anto mi ta ya, fofa ta ei. Ya. Sí, pero biniendo bek manera e señor a trece dilanti, Feliciano tambe a trece parti di hospital, no kita Tanchi Vita tabata verpleegkundig, el a traha na Kòrsou tambe, e ta gediplomeerd, anto atrobe manera mi ta bolbe bisa bosnan, E tabata un di zusternan, no ta ferfelu, pero e tabata riba su puntonan. Puntje op de i. Sí, tur kos ku e ta papiabo di higiene. Tambe, higiene e ta hopi na dje. Oyente bo dia. Ya, Yona Chirino. Mi ta aprecia Tante Vita como un persona cu semper, semper, semper cu nos como trahador den area social na Boneiru aki, a yega serka dje pa yuda un hende den komunidat, a yuda, a yuda ku masha plaser, ku masha amor. Anto di bèrdat niun hende no sa kel a yuda. Pues awe mi ta hopi gradesido n'e señora Tante Vida aki ku a yuda hopi hende, hopi hende den su pakus ei sin ku e hende mes por imaginá su mes. Mi ta desea forsa na e famianan, anto pas na Tante Vita. Un bon dia. Bon dia, Danki Yori. Esun ei tin uno. Tin un di e gainan ei ku a kanta serka Yona, pero el a trese mi na rekordamentu ku mi tambe ta tin e kep di Tante Vita aki den, òf ta gai di Tante Vita ei ku aki ta ta, ku ora ku mi ke p'e stòp di papia anto mi tabata hasi asina aki. It's time to go. Pero ta ora ku esun ei a zona serka Yona, anto mi a kòrda riba dje. Te aki. Sí. Is het land mijne dromen, heerlijk omstuwd door de ruisende zee. Ruw zijn de rotsen en grillig de bomen, krachtig de wind als hij waait langs de ree. Land, mijn land, gij zijt mijn dierbaar land, vol schoonheid overal. Land wil u mijn hart verpanden en u trouw zijn bovenal. Ok. Bueno, Cliff tin cu bay, pasobra e pandemia tambe ta masha bo tin cu cumpli. Anto. Nos kier a na nomber di Cliff prome ke bai tambe ku awe nochi of awe tardi seis or pa ocho or ta ricibi bishita di condolencia na Consuelo Memorial y e entiero ta djamars cu Dios ke. Dus. Tante Shirley bo por amplia riba e transmision di. Si, nos no ta stroba Cliff pasobra e. Cliff tin cu bai. Si. Anto Danki e ora pa nos pasa ta un papia rato. si. Si, anyway mi kier a yama pueblo di Boneiru masha danki pa scucha nos, scucha un parti un parti chikito di Tante Vita. Pasobra mi sa ku tin hopi historia di dje. El a yuda hopi hende. Hopi hende lo ta sinta na radio ta skucha. Por ta tin di nan tambe tin hopi kritika kontra dje, pero tur tin mag. Mi ta bisa tur ku kel a yuda, ku tin kritika, danki pa skuch'é i. Tantje Vita su nomber ta keda y. Su boutique t'ey. Su boutique t'ey. Ke men di ora bo pasa e t'ey. Mi ta manda e cuenta bo. No problema, nos ta paga. Si. Anyway, Feliciano danki pa bo tambe. Tabata hunto cu ne tur ora. Buis tambe manera ta yama bo comper. Comper, mi comer. Tambe danki. Tanchi Shirley su amiga hopi stima. Si. Jeanette tambe danki. Y mi ke yama danki tambe na mi famianan full. Ku a duna mi sosten tambe. I danki tambe na tio Jaime ku n'e momentonan aki no ta fásil p'e. E ta un persona alegre, e ta purba moda di ta alegre, pero den su kurason tin un lágrima hopi grandi. Ke mende danki pa e oportunidat ku mi por a sinta un ratu huntu ku bosnan. E tabata great, leuk. I por ta mi ta verwacht ku mas hende por yama. Tur ku yama Tanchi Shirley ta kontestá paso nan dos sa hopi ora koe otro. Mi ta mira tambe ku mi ta tin un chakal di Tante Vita. Laga nos wak kon e ta ta. So esaki si mi ta kòrda kiko e ta ta mas. Sí. Ora ke tambe pa e stop. E bo ke bisa mi keda ketu bo mi ta bai. Algo por estilo. Algo por estilo. Anyway, danki i laga mi bisa te un otro bia. No ku ami ta bai, pero ami ta bai awor aki mi tin otro compromiso. Televidentenan. Televidente? Sí, nan ta wak to. Ah, sí, berdad, sí, sí, bo tin razon. Y radio oyentenan tambe, danki y feliz dia. Ok, m'a kita bo fe riba pantaya. Ok. Sí, asina nos nos a kombersá tokante di di Tante Vita ku e siman aki a bai laga nos i nos a bai den rekuerdo, nos a bai den historia. Nos a kombersá di diferente kos loke a pasa durante e añanan i e oyentenan tambe nos a nos a bisa e oyentenan tambe lo mester por tin hopi rekuerdo esnan ku por bèl nan por bèl anto i nos por sigui kombersá di tantu fita. Mientras tanto ku Cliff a bai Shirley si ta ei nos por sigui kombersá. Jeanette. Lokual ku mi ta ke pa tantu Shirley pasobra ami. Mi ta kere ku Tante Shirley por amplia mas riba dje. Nos ta preparando pa transmití tantu ku audio komo ku video e seremonia di despedida di Tante Shirley, di Tante Vita. Oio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 . Bo sa papiando asina ora ku. Cliff a yama mi, anto awor e mes el a bisa, te na ultimo momento Tante Vita a menciona mi nomber. Mi no ta mi cuenta cu e kippenvel, mi di, Tante, nos tabata asina bon cu otro, awor ta ami, ta manera ta ami ta bira e tempo cu Erika a bay, Tante Vita, mi ta cla pa bay. Ma ya, Tante Vita, si, nos a palabrá mirando su input ke ta tin na Bos di Boneiru kinan, ku Wincho, ami i Feliciano nos a yega na e, abli? Ku Jerry tambe, si, na e konklushon ku nos lo bai na transmití e. Ceremonia di despedida di Tante Vita. Awe nochi ta seis or pa ocho or ta ricibi bishita di condolencia mirando cu por ta djamars hopi hende no por bin ta djasabra dus for di awe nochi seis or pa ocho or na Consuelo Memorial por bin tuma despedida. Tante Vita lo ta eynan tambe ke men esun cu ke wak lo mire awe nochi tambe un rato. I djamars atardi dos or pa kuator ta risibí e bishita atrobe, kaminda despues lo tin e e respons di despedida, anto Bos Boneiru lo t'ei. Nos no ke bai duna muchu muchu informashon ainda, pasobra ta awenochi despues di. Ku nos topa na Consuelo nos lo bai sinta amplia hinka tur kos den otro. Pero en todo kaso djamars ku Dios ke Bos di Boneiru lo tei pa e. Nos lo tin audio, pues lo bo por skuch'é, lo bo por mir'é tambe. Awor e transmishon di video lo ta riba YouTube. Nos lo link Facebook riba dje, pero e ta riba YouTube. Hopi hende tin e un mal komprondementu di e kuenta di YouTube, anto nan ta bisa, ya mi ta miembro di Facebook kaba mi ke bira miembro di YouTube. Bo no mester bira miembro di YouTube. Si bo no ke, bo no ta bira miembro. Bo lokual ku bo ta hasi ta bo ta bai riba youtube punto com, bo ta buska Voz di Bonaire. Bon? Na e sistema etimológiko skirbí, Vos di Bonaire, ku V. Anto bo ta mir'é, ora bo ser'é, bo no ta miembro di YouTube, si bo no ke. Si bo ke, bo ta bira miembro, anto e ora ei kada bes ku nos tin un transmishon, bo ta haña un mensahe ku ta bisa, Ey, nan ta di aire ku algu. Bon, esei ta e lokual ku mi tin te ora aki. Despues nos lo por anunsiá mas. Sí. E ta importante pa pa e públiko sa, pasobra tur hende lo ke bai, lo ke bai e entiero. Anto. Pero no ta tur por bai. No ta tur por bai. Anto ta pesai nos a disidí di hasi el e tambe. Sí. E ta e ta importante. Awor ta kiko mas ta bini despues ora ku kaba ku e parti di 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 transmishon? No, mi ta ke, mi no sa ku Feliciano lo bai manera den pasado nos a yega i hasi ora hendenan hopi yega di Bos Boneiru. Muzieknan suave, mi no sa ku lo bo mantene esei. Pero no nos tin ku wak ku esei ta bai despues. Ya. Pasobra, ya, nos tin ku wak ainda kon nos ta bai kontinuá. N'e momento ei, naturalmente, bo ta bai ku merengue ku tumba e ora ei, pero nos ta wak ta kon nos ta hasi ora. Un kos si tambe famianan, tio Jaime i tambe Cliff, Zinia tambe, nan ta pidi pa Asistí na trahe alegre. Pasobra Tante Vita, nan no ke mira pretu, bo sa. Tante Vita ta un hende alegre. Semper bo ta mir'é ku su blusanan floriá, su pañanan floriá, i su kurason tambe ta semper alegre. Dus, esei tambe, por fabor. Asistí na un trahe alegre, bin ku bo smile riba bo kara i ta esei Cliff ta bisa e san ku hende lo por laga lágrima kai ta bo sentimentu bo tin mag pero bin ku e vibe alegre bin despe manera Tante Vita a biba. Pero si bo ta flus pretu so bo tin hende ta kon hasi? No bo ta bin ku bo flus no pero esei ta lokual ku. Wa semper ku nan buta e kosnan ei riba e lista ku nan ta manda pa anunsio di morto, semper mi ta kambi'é. Anto semper mi ta buta, no nesesariamente mester bini ku trahe di luto. Nan ta buta, bini ku trahe alegre. Mi tampoko no ta haña ku ta esei ta e manera di papia. E manera di papia ta. No nesesariamente mester asistí na entiero ku trahe di luto. Anto e ora ei bo ta laga e hende mes Sí, e ta keda disidí liber na bo kon komo ta e bin. ta sinti. Anto tin ora bo ta Pasobra haña pa bo un bisa hende. mester bini ku trahe alegre no ta tur hende No, ta nos no bo ta mester aseptá tampoko esei. por asistí na tra, preferibel asistí na trahe alegre. Pero tin hende bo ta sinti, ami mes ta un, mi ta bisa ora bo bai un. Un entiero bo mester tog ami ta mira e pretu blanku ta e paña di entiero pero den kaso aki mi tin mi paña pone kaba kiko lo mi bay bay bisti. Berde ku kora? Portugues, portugues. Portugues, portugues. Nos a bai na bo na bo smaak. Te berde ku kora. Ta kla kaba. Sí. No, dus esei. Anto nos a pidi Dantje tambe pa bin toka un par di kantika pa Tante Vita, pero gospel alegre. Sí, esei djis un par di muziek. Dantje lo bini, el a kaba konfirmá ku e lo t'ei. Djamas ku Dios ke, dus Tante Vita lo bai haya un bunita despedida. Hopi bon. Sí. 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 Andori, nos a nos sa mas o menos kiko ta bai tin. Ke men oyentenan ku a skucha nan sa mas o menos kiko ta bai tin, kon nan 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 por bin manera nan ta haya ta bon bisti ora i pa bo bai bo entiero. So mi ta kòrda tin un amigu. Ku semper esa pasa na kas di Camille ora nos ta kombersá, e ta tin masha problema ku e kuen di trahe alegre. E ta bisa, Amo, hende den mi tristesa hende ta kuen di trahe alegre. E no ta di akuerdo ku e kos. Awe dia ku amo muri, ata nan invitá mi pa bin toka trae su morto ku trahe alegre. Mi di, Yo libra. Ami no por. No, mi bo hasi kos ei ku amo. Anto, di tantu biaha ku nos a sinta kombersá, e amo ke tende palabra ei. Juist. Pero ya tin hende ta nan ta bisa ku hende biba alegre ora ku a yega fin di su bida no mester ta tristesa mester selebrá. Sí, selebrá Mester bida. selebrá bida paso hende a biba el a yega e limite ku Kreador a pone p'e. Sí. Pasobra niun hende no ta bai promé ku na ora. Na ora, sí. Ta ta nos ta bisa ku el el a muri un morto kiko hende a bai ranká el a muri no p'esei ta tin marká p'e. Fiora ku el a bin, su etiketa ta pone na dje ki dia ta bai i kon e ta bai. Anto e punto ei tambe ta unu ku mi no ta gusta. Un basta un par di aña pasá tambe mi a bai fuerte ku un dòkter na Kòrsou. Mi tabata ku mi tanta na Kòrsou tambe pa dòkter. Dòkter ta pone mi si tres luna mi ta duna bo tanta di bida. Bai regla bo kosnan. Ora mi a yega, natural dòkter ta duna mi e e informashon ei. Yega asta na malu mi famia a bai ku mi si kon bo por bin bisa nos un kos asina. Ya, ta dòkter duna mi e informashon ei. Pero mi tanta ta seka mi na kas. Nos a kere mi ta wak dianan ta bai. Mi tin mi tristesa, mi doló, pero mi no ta laga e sa kuantu doló e ta hasi mi. Pero nos ta papia, mi tabata sali kuné, kiko ke ke kome, mi tabata laga e kome. Mi ta kòrda nos a bai saka Roosje, Roosje ta tin yambo. Wèl, el a kome dos plato di yambo e di ku su funchi. Mi di, ha, es ta bon. Bo ke kere ku e eigenlijk e mester a bai bek controle un aña despues. Un aña despues nos a bai Kòrsou bek. Mi di kende tia wara mi ratu. La mi pasa serka dòkter. Pasa mi di kende dòkter por fabor hasi mi e gran fabor no bisa un pashènt tantu tempu bo tin di bida. Bo no ta Dios. Ta Dios esun ku ta desidí. Un aña a bula, e pashènt ku bo bisa mi tres luna, bo ta mi bai na mal ku mi famianan, a te pashènt pafoi. Ma kada bai habri porta, mi di, Tia, bin pa dia numa. El a drenta e hòmber a blendo asina dos wowo. Mi tanta a bai kasi dos aña. Anto nunka nos un bis'é tampoko, pasobra mi ta kere ku bo bisa e persona bo ta mand'é mas lihe ku e tempu ku nan a stipulá. Sí, pasobra tin biaha ta bai ansha su bida i e i e dolor sí ku ta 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 e tristesa mes bo ta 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 kaba kuné. Sí. Asina ta ku nos biba tin ayer anochi pa kasualidat nos a papia riba na anochi ku luna yen di kosnan ku bo sa i kosnan ku bo no sa i ta kos ku preferiblemente pa bo no sa. Juist. Nos a usa e tema ei pa mas ku un hende a elabora riba dje ayer anochi ku ta bon pa bo sa hopi kos i ta bon pa sierto kos ku bo no sa pasobra una bes ku bo sa tin bia bo ta bai Dediká muchu atenshon na dje, anto por ta esei tambe ta fatal Ja, pa bo. korekto. E ta hiba bo dia atras, bo no ta hasi nada mas, bo no ke hasi nada mas, pasobra e di, ah, ta tòg ta muri, mi ta muri, pasobra ki mi ta hasi? Sí. No, e ta asina e ta, asina tin hende ta. Bo tòg ta muri, mi ta muri. Ja. Pero. Sí, mi a preocupa mi cabes. Juist. Un Jeanette? Awel sí. Ja. Sí, awe mainta nos a dedica e mainta aki na na Tante Vita. Ma den den fin di aña tambe nos a berde un persona masha keri, un compadre di mi, cu ta compadre Shomanchi. Sí, otro persona, sí. Cu tampoco mi ta por a kere cu asina rapido nos a tende e noticia ei, cu ya. Ora ku hende asina pegá goso ta hende nos ta lanta huntu den hopi kos nos ta huntu. Nos tin yamada? Oh. Anto e momento ku bo haña sierto notisia di kos e ta traha malu riba hende. Sí, ta Pasobra bèrdat. bo no ta ferwagt di tende ku no hende a muri mes, ma tin notisia ku ta bin asina onferwagt Onferwagt riba bo e ta dal bo, saka bo sí. kompletamente fe fe balansa no. Anto ya nos tur sa ku nos tin e muri un dia. Sí. Ma. Ya. For di e programa aki tambe, ta nòmi Bos di Boneiru, ma mi tabata hopi aña den, ainda mi ta den famia sí, pero un tiki alehá, alehá. No, no tanto aktivo mas. No, no aktivo, No tanto sí. aktivo mas. Pasó en kiar, no? Sí. E, for di e programa aki tambe, Nos ta deseá otro persona ku tambe tabata hopi aki na Bos di Boneiru, Eddy, su señora tambe a fayesé, awe nan ta hib'é na su último lugá di sosego. Eddy, abo tambe i yunan, famia, nos ta deseá bo tambe hopi hopi forsa ku pèrdida di bo señora i ku Dios tuma su alma den su reino. Sí, ainda bo ta Bo ta mira ku ata otro notisia ku mi no ta na altura dje pasobra un poko tempu pasá mi ke a sa den fin aña por ta mi a puntra e yu hòmber di Eddie ku ta ku Eddie pasobra mi ta tin basta dia sin mira Eddie anto e ora a bisa mi ku Eddie ku su ku su mama nan ta na Boneiru mes. Nan ta na Colombia si. Anto ya ata awor aki bo ta tende e notisia ku. Ta p'esei den bida no buo ta yega manera ku tanta vida aki. A pone mi aun mas para ketu. Bida no ta nada. Disfruta kada un sekonda, kada un momento ku bo por. Anto no laga kos tan material hunga un ròl den bo bida. Tin hende ta wak e sèn, kere ku ta e sèn, outo, kas, tur esei ta lokual ku bo mester pa bo ta felis. No. Ami ta bisa semper, ku bo kabes ta riba awa. Bo por manehá bo bida bai p'e. Mi tambe, manera Tante Vita, mi tambe ta un komersiante, mi ta traha duru. Mi tambe ta zòrg mesun kos, nos ta tin e kos ta mesun kos. Mi ta zòrg pa mi ta na trabou tin ora promé ku mi trahadónan. Mi ta drenta promé, mi ta sali último. Pero mi ta hasié ku hopi amor, anto t'esei mi ke pa nan tambe sinti osó mi ta bisa mi ke pa nos ta un famia. Den den negoshi laga nos ser un famia, bo ke pa bo kosnan prospera, bai dilanti, anto duna un servisio bunita, bon pa e kliente bin bèk. Anto mi ta bisa, ei ma para ketu trobe mi di, Tante Vita ta tin tur kos. E ta e muhé di mas felis na mundu. E por a kumpra su felisidat, su su bida bèk. Nada bo no por hasi. E momentu ku e hòmber ei riba nan bisa, Mi mester di bo, bo tin ku laga tur kos keda, bo ta bai manera bo a bini, bo ta bai. Ta p'esei ami semper mi ta pidi. Biba trankil, biba bon ku bo ruman, bo besiña, pasobra awe roba un sangu ta e besiña i mes por yuda bo tambe. Por ta bo ta den un pèrtèinan, bo no tin niun hende rònt di bo, ta e besiña bo ta dal un gritu si bo por logra esei pa e bin yuda bo. Pasobra tin bia ni esei bo por logra. Korekto. Ami lokual ku mi no ta di akuerdo ta ku e ekspreshon tante Shirley kaba us'é, Bida no ta nada. Bida ta tur kos. Juist, e ta bib'é, ta bisa Pero bisa bib'é, bib'é ya, pero manera bo no kada ta sekonde. doño di bida. Bida, no, bo no Pero ta. e ekspreshon hopi bia mi ta tende, bida no ta nada, ai no, bida no ta, no, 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 no. Bida ta tur kos. E ta Bida tur kos. ta A, Z. E ta tur tur kos. E bida, pero ta keda na abo kon bo tin ku bib'é. Bib'é na drechi. Juist. No buska manera di saka pia pa otro, manera mi ta mira hopi biaha ta sosodé. Anto ora ku bo ta kere ku hendenan a tendé bo ta bisa e kos, anto ku nan a stòp ta manera ku pa malo nan te hasié mas tantu. No saka pia pa otro. Anto, pero biba bo bida. Anto no no preocupa bo cabes cu e otro su bida. Pasobra e ora ei bo ta stroba bo mes. Anto si e otro ta sabi, e ta biba bon e ora ei. Ya? Pero, pero nos, nos, nos ta bisa asina, pero bo mes ta tur hende ta mira bida asina ei. Kada bia bo ta haña un otro hende ku ta bin ku otro teoria, nan ta pensa ku nan ke drecha mundu, nan ke drecha otro hende. Anto tin bia no. Sa na bo mes. Si bo ke drecha otro, kuminsá na drecha bo mes. Anto na momento ku bo drecha bo mes, tin mes e otro lo mira, ey, asta e ta kapas di bira yalurs. Kon kos ta bai bunita si ka bo, anto e tambe, ey, ta kon ta hasi pa pa biba manera bo? Anto e ora ey, ya. Pero e hende semper bo mes sa Laga mi konta boso un anekdota. Ya. Dia ku maya e parálisis na kara, anto di mes e ta un parálisis e ta no, ke men tur kos a kambia na e kara, anto e kara no por tin plooi ni nada, pasobra e ta bira liso liso pasobra e tin un parálisis. Bon, mi tabata na mi a bai hospital pa kontrole, anto ta tin un persona ku mi konosé, pero mi no menshoná su nòmber awor aki, anto e di ku mi, Feliciano, oh, kada bes bo ta bira mas yòn, pasobra e kara tin e parálisis, no? Anto el a bira glat glat, liso liso, ya. Anto e di ku mi, e ta kiko mi tin ku hasi pa Pa mi tambe bira pa mi tambe bira yòn manera abo ta ei? Mi di ku ne, bira malu. Bira malu ta e úniko kos ku no mi por a bisa. No, pero djis mi ta trese komo un ehèmpel, no? Meskos ku si el a mira ku ta drecha un un hende a drecha su bida, por ta e por bira yalurs i puntra tambe. Den e kaso aki ta el a bira un prèt, pasobra despues mi a splik'é. Pero tabata djis un prèt. Pero e ta algu ku por sosodé. Sí, sigur, sigur. Sí, asina e tin bia hende ta pidi kos di otro, pidi algu serka otro sin sa ta kiko e ta pidiendo. E ta malu, su kara bira liso, hende ta kere ku. Bira malu. Sí, e úniko, e úniko kontesta ku mi tabatin den e momento ei ta, Bira malu bo tambe, haña un parálisis fasial. Pero cuanto cuanto tempo pasa esei tanta Feliciano? Cuatro aña pasa. Cuatro aña pasa. Na diescinco. Si. Na diescinco. Anto bo mester a drenta hospital pa haña tratamento? Hospital, tratamento, con yama esei? Terapia. Terapia, si. Cantidad di cos, ay. Pero awor ki ta bo no bo no sinti nada? Nunca tabata notabel pasobra e tabata bifacial. Bifacial ta cu e e parálisis tabata tur dos banda. Dus e boca no a bira di la di banda pasobra e otro ta trek. Ya, e tabata bifacial. Anto e rei di mes bo no ta nota Ami ta sintié, anto e úniko kos ku bo por a nota, i te ainda bo ta nota tambe, ku e e kara no tin ekspreshon pa medio di e ploi, e ta liso, no? Te te ainda. basta, pero ya e ta kitando, anto ya bo ta mira ku e plooinan ta biniendo. Edat ta subi. Pero esaki ta edat di sabiduria, no? Oh, e kabei, e kabeinan tambe. E kabei ta puro sabiduria. No preocupa tantu, Shirley, puro sabiduria. No, ami tambe p'esei awor aki nada mas ku pinta. Awor ki nos ta bai manera e ta e sabiduria. Es ku ke wak ate. Es ku ke wak, wak djis un rato asina aki, pero mi ta kita. No, mi no ta pinta mas pasobra despues dos, menos ku dos siman. Ya e blankita ku sa sali ba mi di no, laga nos bai. Anto bo sa kiko ta dushi so mi nietu Maynard semper ta ay esei tambe ta di tante Vita. Tante Vita ta stima Maynard masha tantu mes just pasobra e tin fam di tante di di tio Jaime, Maynard. Esei tur kos unda Maynard ta unda Maynard ta. Just me menciona Maynard. E nomber? Si. Maynard. Maynard, si. E ta stima mucha tambe. Si, e stima mucha y hende grandi. Eseinan ta dos cos cu Tante Vita ta stima masha masha tanto mes. El a bisa ta juffrouw y school tambe. Ai dia por imagine awoki para dilanti klas muchanan lo sa kefe klas. Si, Ablin? Celia ta manda kumindamentu pa bosnan tur atrobe. E ta kontento ku mi a buta e kamera riba mi un rato asina E ki pela mira bo. E mira kon e kara ta sin plooi. Celia. Si. Bo, ami tambe tin un afsprak nuebe ora. Anto mi tambe ta puntual, mi gusta mi cosa na ora. Dus Oom Piloot nos ta topa wero. Anto djamas ku Dios ke nos ta. Live bibo. Bobo danki Jeanette pa tabata den nos beko. Mi ta contento cu boso a gusta e flanelnan. Boso ta bini cu nan. Si, hopi nechi. Si. Danki cu abo ta traha tempo toch pa a bin cerca nos pasobra no sa con ocupa bo ta. P'esei ora mi a menshoná bo ta bon pa bo tambe ta aki nan paso abo Sí, no, konosé nan Cliff a di. para riba Cliff di no tanchi mi ke pa bo ta ei, mi ke pa bo ta ei. Mi di ok awel bon, pa bo mi ta hasi. Tin un oyente na liña? Ta tante Hilda. Ah, tante Hilda. Tante Hilda tur kos bon pa bo. Andrea ta manda kondolensia pa henter famia. Ok. Y pero e di e si a bay papia na radio e ta bay yora ante esey en keda ora aki. Sandy Tantje Hilda. Tin hende berdad cu e emocion nan por controla e emocion ora ke subi. Tin hende cu por domina nan mes bon na cierto situacion na cierto momento no pero hopi hende ta turbia bo por controla e situacion e duro cu bo ta haci ora ke cos ey pasa riba bo nivel bo ta. Bo tambe ta. Bo ta, sí. Esei mi tambe ta Feliciano bo ta bo por, bo por. Bo sa manera mi haya e forsa mi ta sí, mi por. Mi ta bai p'e, mi por. Sí, anto nos a contact Wincho tambe, anto Wincho tambe cu su positivismo nos ta bai p'e. Bo. Bon, anyhow, feliz weekend. Casi final tambe, ta Shirley nos ta ban termina. Danki. Ok, laga Bubu cera su programa. Bon, oyente, awe nos ta tin un programa dedica completamente na Tanta Vita. Nos ta tin Shirley hunto cu nos, nos ta tin Cliff hunto cu nos, Shanette ta ey. Y masha masha danki pa a scucha y pa esnan cu a yama tambe danki. Feliciano, ta te kinan nos ta keda pa awe. Oyente, pasa un feliz weekend. Schoon is de West, is het land mijner dromen, Heerlijk omstuwd door de ruisende zee. Ruw zijn de rotsen en grillig de bomen, Krachtig de wind als hij waait langs de ree. Land mijn land, gij zijt mijn dierbaar land, vol schoonheid overal. Land wil u mijn hart verpanden.